Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Аефир аҿы амчыбжьазтәи ахҭысқәа ихызшьаало адырраҭара алкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит. Арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы иргәаладыршәон марттәи ажәылараҿы иҭахаз аибашьцәа. Уи иазкуп ҳанҵамҭақәа руак. 26 шықәса рышьҭахь ихьанҭоу агәалашәарақәа. Аибашьра аветеран Зураб Кархалаа иҿцәажәараҿы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр аҟны иҟоу агәынамӡарақәа ирызкуп ҳанҵамҭақәа руак. Ашкол хәыҷқәа раԥхьаҟатәи рзанааҭ алхраҿы ицхыраагӡоу аиԥыларақәа. Ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа рхықәкы дазааҭгылеит Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиԥҳа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Хәажәкыра 16 рзы ҳтәылаҿы иргәаладыршәон Аџьынџьтәылатә еибашьра марттәи ажәылараан иҭахаз аибашьцәа. 26 шықәса раԥхьа Аҟәа аҭарцәразы ажәылара иалагаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа аҿагылара ӷәӷәа руит. Ирацәахеит аԥсҭбарақәа. Ҳархәҭақәа хьаҵыр акәхеит. Аибашьцәа гәымшәақәа ргәалашәара иазкыз аусмҩаԥгатәқәа хацыркын иацы Аҟәа, Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Аԥсны ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит анацәа рхеилак ахаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, Аԥсны аиҳабыра, ауаажәларра. Есышықәса уажәааны Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа марттәи ажәылараан иҭахаз рҩызцәа ргәаладыршәоит. Гәымсҭа ахықәаҿ зегь реиҳа иуадаҩыз ажәылара ахьымҩаԥысуаз аҭыԥ аҿы. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз Гагра араион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә ахы ианақәиҭыртә анаҩс, 1993 шықәса марттәи ажәылара Аҟәа агаразы мҽхакы ҭбаала еиҿкааз акы акәын. Арратә план еиқәыршәан усҟантәи аҭагылазаашьа ҳасаб азуны, иара шьақәирӷәӷәеит Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба. Гәымсҭа аӡиас ируаз ҳаибашьцәа адҵас ирыҭан Аҟәа ахы ақәиҭтәра. Хадаратәла ажәыларақәа мҩаԥысуан Гәымсҭа аӡиас аҩадатәи ацҳа инаркны амшын ахықә аҟынӡа. Есышықәса арҭ аҭыԥқәа рҟны еиқәшәоит иҭахаз рҩызцәа, аветеранцәа изыхнымҳәыз ргәаладыршәарц азы. Марттәи ажәылара ахьаа иамоу рацәоуп, аџьабаа иамоу рацәоуп. Аԥсуаа рыҷкәынцәа ианакәызаалак аԥхьа игылан, ианаамҭаз ашамҭазы алашьцара рҽалакны аԥхьатәи агруппа рызегьы ииасит Аԥсны аҳҭнықалақь ҳнапаҿы иааҳгаразы. Аиасра мариаӡамызт, аӡқәа хыџьара-ԥшьыџьара ҳрырны маҟаҿаҳәара ҳбааӡаны аӷа дызҳаихсуаз, дара рӡоҭқәа ԥжәаны, ҳара ҳаԥсадгьыл аҳҭнықалақь разыҳәан абра массивҵәҟьа аплатформа ахьынӡаҟаз ҳнеит. Аҷкәынцәа иҭахаз ыҟоуп, ирхәоз ыҟоуп, иаҳзаамгаз ыҟоуп, аџьабаа рацәан. Аибашьра рыцҳара иацыз зегь шәа ижәдыруеит, шәаргьы шәалагылан. Абра Гәымсҭа инаркны ҩахьхьи ацҳа ду аҟынӡа аҷкәынцәа ииаст Аҟәа ахақәиҭразы. Убриоуп гәалашәарас исымоу. Марттәи ажәылара иалахәын Аԥсны ахы аҵыхәа зегьы рҟнытә аибашьцәа, араҟа игылоу абаҟа иану аибашьцәа афырхацәа рсахьақәа уи дрыҵабыргуеит. Есышықәса еиԥш иахьа уи иаҭааит Гәдоуҭа араион Калдахәара ақыҭантәи аибашьцәа марттәи ажәылара иалахәыз. Ҳахьгылаҵәҟьо абра ҳазегь ҳааизаны, абри иҟан аҷкәынцәа ирдыруеит, абра ҳацәа игылоу. Ачисло 14 рзоуп абра ҳзааҳасаб, Руфик, усами? Число 14 рзы абра ҳааит, абра ауха март 15 азыҳәан ажәылара ыҟоуп рҳәан, нас иамуӡеит усҟан, ҳамцаӡеит. 16 ауха асааҭ 12 реиԥш ауп. Ҳазегь ара акәӡам ҳаахисын, ара ҳҽеизганы, иҵегь иласкьаганы мхьамҭа высоковольтный иааҳашьҭуан, нас анахь ҳаиаст. Уантә нас аҽны аибашьра ӷәӷәаны иҟан анахь, арахь изаауаз ҳааит, иаҳцәыршьыз рацәаҩхеит, иаанхаз аанхеит, изхысҳәаауа нас, ҳаԥсқәа ҭоуп иахьа абра ҳгылоуп ауп. Ҳагьыс избас гәаламшәара, игәаламшәара ҳәа иҟаӡам, ари хашҭра зқәым ауп, са сымацара сакәым, сҩызцәа абра игылоугьы зегьы. Ицәгьоуп ианаҳгәалашәалак, нас ара есышықәса ҳаилон. Ҳаицыԥхьаӡа, нас ҳаазгылоз, абна хәаҳә дук кажьын, абна ҳнадгылон, егьи, ус иааӡбеит ҳара Калдахәара, аҽааизаҳкын, абри абас иҟаҳҵап ҳәа. Абаҟа. Аиеи, абри абаҟа, нас Лыхнаа аҷкәынцәа иҳацыз Лыхнаа ыҟан, егьи, нас ара қыҭа-қыҭала иҟан. Лыхнаа иҳамацара иҳакәын. Еиҳараӡак раԥхьа иаԥшьызгаз ҳара Калдахәара ҳауп, нас Лыхнаа аҷкәынцәа ираҳәан, егьин абас ҳҽеизганы абри зыжәбо еиԥш абасҟак иааиҿаҳкааз ауп. Ҳхатәы мчла, аӡәгьы акгьы ҳашәҳәагьы егьи ҳамҳәеит, ҳхатәала абас. еибыҭан абра иҟаҳҵеит. 1993 шықәса марттәи аԥсуаа ржәылараан рҿаԥхьа ишьҭаз адҵақәа зегьы рзынамыгӡеит еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, аха иара иаанарԥшит Аԥсны ампыҵахалаҩцәа рҟынтә иҭацәаанӡа аԥсадгьыл ахьчаҩцәа абџьар шышьҭарымҵоз. Марттәи ажәылараан иҭахеит 22-ҩык ҳаибашьцәа, рхабар ыҟамкәа ибжьаӡит 23-ҩык. Даур Инаԥшьба, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Изныкымкәа аԥсуа телехәаԥшрала еиҭаҳҳәахьеит аибашьцәа, афырхацәа иаадырԥшыз агәымшәарақәа ртәы. Имаҷым аҭоурых адаҟьақәа наунагӡа ирынхалаз афырхаҵарақәа. Иззымдыруа уаҩ дыҟамзар ҟалап агәыԥ «Ветерок» аибашьцәа Ҭемыр Тапаӷәуеи Зураб Кархалааи рҭоурыхгьы. Ишьаарҵәырахаз марттәи ажәылараҿы зыԥсҭазаара аҿахҵәаз Ҭемыр Тапаӷәуа иаб Тариел иԥсыбаҩ ааныжьны далигоит зыԥсы ҭаз ӷәӷәала ихәыз аибашьҩы. 26 шықәса рышьҭахь ихьанҭазаргьы агәалашәарақәа, аибашьра аветеран Зураб Кархалаа ҳицәажәеит. Ишԥашәгәалашәо иара абри амш? Март ажәыларагьы рҳәоны уи ахнахьатә Пицунда ҳрыман ҳазаарҵаханагьы. Уанӡагьы енаргьы ажәыларақәак ҟамлахьаз, егьи ҟамлахьаз, аха абри март зегьы агәра ганы ҳаан, бџьарлагьы, ауааԥсыралагьы ҳаӷәӷәан, егьи мышкы-ҩымш Аԥсны зегьы ҳазҭамырцәыргьы, Аҟәа ҳаҭаҳарцәоит ҳәа ҳгәыӷны акәын ҳшааз. Убри 30 сентиабр акәзар, как-то угәырӷьашәагьы уааиуеит. Араҟа игәыҭшьааго абри ара аҷкәынцәа ҭахны, абри ааҭахны, дара аиҳабырагьы Арӡынба рыцҳагьы абри зегьы ихганы. Абри март азы ауха аӡы ҳарны ҳдәықәлеит. Ҳҩызцәа зегьы ргәы еилашуан, зегь ауп иаҳгоит шырҳәоз. Аҩада ицаз цеит, аладахьгьы харымкәа ицон, ҳара ирыз группа «Ветерок» иаан. Ҵас иҳамаз абри адәаанӡа иааны абра аҭыԥқәак аанкылан, убри нкылан, нас егьырҭ ҳашьҭахь иаауаз убырҭ иҵегь аԥхьа ҳцоит ҳәа акәын. Арахь Цугуровка хәыҷык амц ҳаржьон, ишаазыруам, Цугуровка ҳгахьеит, иргахьеит, егьи ҳәа усҟан ирзымгаӡацызар, ҳгәы дырӷәӷәарц аума ирҳәон. Дара ақырҭцәагь раԥхьаӡа нас ԥыҭк ицахьан ибналашәа. Нас иааз анырбаз акәхап, еиҭа игьежьит. Аминақәа ҳаркит ирацәаны. Нас ҳанырк иаҳҵоз, уара, аԥхьа Хагба ҷкәын даҳшьырҭеит раԥхьаӡа. Ашьҭахь Астик Цабари ҳәа дыҟоуп, Алик Лаӡба аибашьра ашьҭахь машәырла дҭахеит рыцҳа. Убри сара егьи аԥшыхәра гәыԥ ҳәагьы акы ахан. Аԥхьа ҳцон, хҩык ҳцахьан, Аристаа Виталик дҳашьҭалан дааиуан. Уигь дааигәаны дааихьан, дахаԥжәеит. Далган хәыҷык днаскьазгап шысҳәоз, сны ааидгыла саргьы. Ашьҭахь нас зегьы уа идырхуеит, идырхуеит, ҵәашьышьа ҳмоуит, аԥхьа ҳцашьа ҳмоуит, ахәцәа рацәахеит. Нас иара иҳаршар акәхеит, ишеит, ихәлеит, инхәла, адырҩаҽны шьҭа ҳалгара иалагеит. Уа Каамеҭ Џьабаа рбеит, Зураб Хашба дыҟоуп, иҷкәын иара Каамеҭ Џьабаа сыдырбалеит. Егьырҭ ахәцәа ашьцәа ани иҟаз аӡәызаҵәык абар дыҟоуп. Убри аӡәзаҵәык далыргеит Едик Шьанаа ҳәа. Убри аӡәк, егьырҭ зегьы ишьны иааз уа иаанхеит, ихәыз аӡәгьы днырмыжьӡеит амала. Уахык шәара шәыхәны шәыҟан? Уахыки ҽнаки убра ҳшьапқәа ҳамаӡамкәа, Виталик, Аристаа, сара, Едик Шьанаа хәыҷ. Убра ҳашьҭан. Тариел Тапаӷәы ишьапы хәны дышьҭан. Уи иаша ԥыҭк ааҵхьан, нас иҷкәын иахь дшыԥшуаз аума аснаипер даацәикит. Нас ишеит, ианша, убра сиасҵоз, шьапы сымаӡам, ашәа ҳәозшәа, егьиуашәа убра стәан, ишызбоз Одиссеа Адлеиба рыцҳа, снаипер даацәикит. Нас ҳара ируагьы анахь, Виталик сиҳанаскьарган ԥыҭк, абри ахқәа ахьымааиуазар, абрахь ҳнаган ҳашьҭарҵеит. Шьҭа салгара сгьахеит, Зурик иҳәеит, шәҳацхраа, шәҳацхраа ҳәа аниҳәа сгәалашәоит. Тапаӷәы, Тапик, Тимур иаб дааигахьан, дшьын рыцҳа, убра аӡхықә аҟынӡа дааигахьан. Па саҭамзи ҳәа ихы гәыдикылан, сахь дааит, Тапик уцасааит, уаб иахь уцасааит, аха ажәакгьы имҳәеит рыцҳа, убра дрыцхрааны ҳа ҳалыргеит. Последний Виталик сара ҳауп иааз. Виталик исаҳаит, Зураб дыжәга раԥхьа, Зураб иҳәеит, нас сара, са иҳәан, нас ас сылыргеит, нас Виталик. Абри ара рҽеибыҭан, абри ара ҳҽырӷәӷәаны, аиааира ҳгоит ҳашааз иалымҵит. Убри акакәын угәы зырхьуа, 212-ҩык ауаа ҭахеит, нас аиааира, нас сентиабр ианырга, уи иаҳа ныҳәоуп, уи ҽакоуп, аиааира ҳгеит, аригьы аиааира, ари ҟамлазаргьы ҟалаӡом рҳәоит, аха убри акоуп угәы зырхьуа. Убри зегьы анубо, угәы нархьуеит, угәы ҵнашьаауеит, аха иҟауҵагәышьари, аибашьра еибашьроуп. Баша, уи зынӡа башаҵәҟьа иҭахеит уҳәар, уи баша, просто абни иахьалымҵыз убри аҽны, убри угәы нархьуеит. Нас убри ашьҭахьгьы, нас, ирыгхаз, ирыбзаз зегьы-зегьы еилкааны аиҳабыра аус руеит. Шәара нас шәалызгаз, абри Тимур Ҭамхәи шәареи шәеиқәшәара, шәанеиқәшәо, Гиуа ишәгәалашәыршәома? Ишԥаҟоу абри? Ишԥаҳгәалаҳмыршәо абри, нас, са саналырга ашьҭахь иаб дыбжьамзи, иаб дааӡамызт, сара убри иара иаб ирыцҳа, иаб ирыԥшаанӡа сара Тимур ила схыԥшылаӡомызт. Уи са исхарасҵон, данырԥшаа, абри дыԥсны дакәымкәа, иԥсы ҭаны дырԥшаазшәаҵәҟьа ус сеигәырӷьеит рыцҳа иб ианаарга. Усҟан иаҳа сгәы ҭынчхеит. Избанзар, са исхарасҵон, са исыхҟьеит акәымзар, дригон ҳәа сгәы иаанагон. Егьыс ҳаиқәшәоит, ҳаиқәшәацыԥхьаӡа убри ауп еибаҳҳәо. Нас шәара ианшәаҳа аиааира амш азыҳәан? Аиааира амш ансаҳа, сара усҟан Москва ҳаҟан, абра нашьапы апротез ҟаҵара ҳарган, уа ҳшышьҭаз. Абра нас аурысцәа рацәаны иҳацшьҭан, егьи абра сықәиаз дааит аурыс. Гыл, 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 иаҟалеи, шәиааит, шәиааит, иҳәан, урыск дааит. Снеизар, тлҩызар ана Ингәыр ана атанк инықәгьежьаауаз, убри кара абра Москвала абра иаҳбеит. Нас сныҳәахеит, ҳгәырӷьеит. Нас иахьа уажә ветеранк иаҳасаб ала шәара ирашәҳәои? Егьырҭ ҳауааԥсыра, ҳветеранцәа. Ҳветеранцәа ираҳҳәо, иахьыҟазаалакгьы ргәы кармыжьаат, рус рулаат, аԥхьа аиааира ҳгазар, рыԥсҭазаарагьы зегь акоуп, иахьцалакгьы акы шаҳкылсуа. Иахьа марттәи ажәылара иалахәыз Аԥсны афырхаҵа абаталион Евкалипт аҩбатәи абригада аибашьҩы Арзамеҭ Ҭарба игәалашәара аҳаҭыр азы Гәымсҭа ацҳа ахаҿы иаадыртит амемориалтә ӷәы. 26 шықәса раԥхьа имҩаԥгаз марттәи ажәылараҿы аԥсҭбара рацәа ҟалеит, иара убас имаҷҩым хабарда ибжьаӡыз аибашьцәагьы. Урҭ дыруаӡәкын Арзамеҭ Ҭарба. Усҟан иара 22 шықәса ракәын ихыҵуаз. Аԥсны афырхаҵа хабарда ибжьаӡыз рсиа дахыԥхьаӡалан 2014 шықәсанӡа. Аԥсны анапхгареи Аџьар Ҟаԥшь жәларбжьаратәи аилаки русеицура иалҵшәаны иара ихаҭара шьақәыргылан. Арзамеҭ Ҭарба анышә дамадоуп Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҟны. Арзамеҭ уи иҿцәажәаанӡагьы иудыруан иуаҩра шыбзиаз, иҟазшьа ҭхааӡа дыҟан. Иԥшра-исахьа атәы уи зынӡаск аҳәара даараӡа ицәгьоуп, избанзар, оумак ала дыԥшӡан, дахьыҩналоз иаразнак убла хикуан, уимыхәаԥшыр залшаӡомызт. Аԥсны аҭоурых аҿы Арзамеҭ иеиԥш иҟоу иззықәԥаз, аиааира ззааргаз наунагӡаны ҳара аԥсуа жәлар иаҳмырӡаан. Ажәабатәи ашьхаруаа рышкол убри ҳалгеит, анаҩс арра ҳаргеит, арра аамышьҭахь аибашьра ҟалеит. Убас иаҭахын Аԥсны ахақәиҭра аиуц азыҳәан, убри ҳара иҳалшоз ҟаҳҵеит аибашьраан. Иҭахеит ҳашьцәа рыхьӡқәа, ирхашҭыргьы ҳҭахӡам ҳауаажәлар иахьа. Ҭабуп расҳәар сҭахуп абри Арзик иҩызцәа зегьы, абра иахьа иааиз, абри апортрет абра икыдызҵаз, даараӡа ҳгәы арԥшааит. Иахьатәи амш, иахьа, март 17 рзы, асааҭ 12 рзы иара дыршьит. Аԥсуа жәлар ахаан ирхамышҭааит абри аҷкәынцәа марттәи ажәылара аан иҭахақәаз, дара ирҭахын убас Аԥсны иԥшӡазар, ибзиазар, зегьы ишәҭыкакаҷуа абас иҟазарц. Хашҭра рықәмызт. Абар ҩымчыбжьара аахыс Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр актиорцәа гәыԥҩык рхадара рахь ирымоу агәынамӡарақәа ирыхҟьаны русуратә процесс ааныркылеит. Ари апроблема иахьагьы иӡбамкәа иаанхоит. Ҳҭыхратә гәыԥ рҽазыршәеит аҩ-ганкгьы ргәаанагарақәа реилкаара. Алаф ахәылԥаз алафашҭа, Гәымсҭатәи абаллада, Гәараԥтәи аписар, Аԥшьбатәи аҟәардә уҳәа, арҭ ақәыргыламҭақәа зегьы аԥсуа драматә театр март мзазтәи арепертуар ҳәа иарбоуп. Аха урҭ рҟынтәи макьаназ ахәаԥшцәа акагьы рыдгалам. Атеатр аҿы ҩымчыбжь раҟара ҵуеит иҷыдоу аҭагылазаашьа шьақәгылеижьҭеи. Убри алагьы арҿиаратә процесс аанкылеит, ус иҟоуп иахьа уажәраанӡагьы. Атеатр аиҳабы Нодар Ҷанба ари аҭагылазаашьа абас ахиҳәааит. Ари аколлектив зегьы ирыцеизеиԥшу акциа акәӡам, гәыԥк абас гәаанагарақәа рымоуп, февраль 27 азы лусура дамхан абухгалтер хада, иара нас абра отдел кадров. Еиҳараӡак изыхҟьо абухгалтер хада ламхроуп, абри изызку, дара итәоу ус, Иадырҳәалаӡом ари азҵаара, уажәраанӡа иадырҳәалаӡомызт. Абри ламхра ишадҳәало иҟарҵо акциа, аха ушьҭа даргьы ирҳәо иалагеит, избанзар ари иуҵәахо зҵаара акәӡам, избанзар февраль 27 рзы атеатр аҿы акымзак ҟамлаӡеит абас аусура уаҟәыҵратәы. Асцена маҷ ҳәа иахьашьҭоуп атеатр аиҳабыра рахь агәынамӡарақәа змоу актиорцәеи атеатр аусзуҩцәеи рҽеизганы иахьтәоу. Иааидкыланы агәаанагарак ззеиԥшу аколлектив ахәҭак рхыԥхьаӡара 50-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Актиорцәа иазгәарҭоит ас еиԥш иҟоу акциа амҩаԥгара аҟынӡа иназгаз, рколлегацәа русура аҟнытә рамхра анаҩсгьы иҵегь ирымоу агәынамӡарақәа шракәу. Ҳзыхҟьаз уи ауп, ҩыџьаҟа, хҩыкҟа ҟалеит ауаа, абри ҳара ҳзаҭәазымшьуа, егьи ҳусушьа здызымкыло, дара рхатәы гәаанагара, дара рхатәы интересқәа, абри атеатр аҿы, ажәлар ртеатр аҿы дара рхатәы интересқәа аҭыԥ рырҭарц иашьҭоу ҩыџьа-хҩык, иҳамаз аструктура ԥырганы, дара ртәала аструктура ҿыц ҟарҵеит. 10 шықәсала ишьақәгылоз аҵасқәа, убырҭ хырбгаланы, аӡәы инапаҿы, еиҳабык инапаҿы, амчрақәа зегьы неиратәы иҟарҵеит. Асахьаркыратә еилазаара уи ыҟан уаа 10-ҩык раҟара злахәыз. Убарҭгьы абжьы рыҭаны аколлектив аҟазара знапы алаку рыбжьы ҭирала иалырхыз ракәын. Урҭ залхыз уи акәын, еибаҟажо, игәеибаҭо, изҳасабуаз, амҩа иқәызҵоз ракәын абри асахьаркыратә еилазаара. Уи адагьы, нас, аҟазара аганахьала, арепертуар иашьақәгылашьа, ахаҭабзиара, егьи аидеиатә хырхарҭа, егьи ахәаԥшцәа рааԥхьара азҵаара уҳәа ирацәаӡаны, нас, ҳтеатртә ҟазара иаҵанакуа азҵаарақәа ирыхәаԥшуан асахьаркыратә совет. Еилкаауп зхыԥхьаӡара рацәоу аколлектив аҟны арҿиаратә процесс ахьыҟоу аилибамкаарақәа рцәырҵра шџьашьатәым. Аха аколлектив абжаҩык ирызцәырҵыз азҵаарақәа арҿиара мацара иадҳәалам. Нодар Ҷанба изгәеиҭеит, аколлектив аҿаԥхьа ишьҭоу арҿиаратә зҵаарақәа рыда егьырҭ аиҳабы имҩаԥиго аусқәа дара рызҿлымҳара шиашам. Атеатр устав актиор далацәажәар ҟалаӡом. Атеатр устав зыӡбо аҳәынҭқарра атеатр еиҿызкааз. Егьыс арежиссиор, актиор гәаанагарак имазар, абри аустав аҟны абас иҟазар иаҳа еиӷьуп ҳәа гәаанагарак имазар, уи хымԥада иҳәар ҟалоит, уи хырҩа арҭар ҟалоит. Аха абас иҟаҵатәуп ҳәа аҳәара азин сара исымаӡам, аӡәгьы имаӡам. Агәынамӡарақәа аазырԥшуа аколлектив ахәҭак ракәзар, уи агәаанагара иақәшаҳаҭым. Ҳара ҭаацәак еиԥш есқьынгьы ҳаизыҟан ҳәа азгәарҭоит. Убри алагьы ргәы иаҵхо азҵаарақәа рылацәажәара азин рымоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Арҿиаратә атмосфера захьӡугьы, ажанр аума, даҽакы аума, даҽакы аума, ҳара ҳазлацәажәо, ҳарепетициа мҩаԥгашьа аума, уи ишазыҟазааша аума, абарҭқәа зегьы иара етикалагьы, актиор иаҳҳәап, Аԥсны зҽаԥсазтәхьоу артист, иугәамԥхозар уца уҩныҟа ҳәа аиацәажәара ҟалаӡом. Избанзар, уи 30, 40 шықәса аус иухьеит, зегьы рҳәо еиқәымшәар аус алҵӡом. Атеатр аиҳабы апрокуратурахь ақьаад ишьҭит урҭ рхымҩаԥгашьа азакәантә ҟәшьара аҭаразы. Актиорцәа уи аҭагылазаашьа иахырҳәаауа абри ауп. Ҳара 27 рзы абри анаԥшьаҳга, ҳнеины официалла, амала ажәала иаҳҳәеит, қьаадны иқәҳамҵаӡеит, аха ҳнеины иара генеральный директор ҳәа иҟоу иаҳҳәеит. Агәынамӡара аарԥшразы араҟа атәара зыӡбаз гәыԥҩык макьаназы ирызҳәом акциа анхыркәшахо. Агәыӷра рымоуп ҳҳәынҭқарра аиҳабыра рахь иҟарҵаз аҳәара иахаҵгыланы ргәы иҵхо азҵаарақәа рыӡбара амҩа иқәырҵап ҳәа. Атеатр аиҳабы иакәзар иазгәеиҭеит аҳәынҭқарратә доуҳатә культура ахәшҭаараҿы имҩаԥысуа зегьы азакәан иашьашәалазарц дшахылаԥшуа, иара изы уи азҵаара акыр шаҵанакуа. Иҳәатәума аԥсуа театр аҭоурых ашықәс рацәақәа ишыргәылго, ҳмилаҭ культуреи адоуҳеи асценаҿ иаазырԥшуа ҳактиорцәа рбаҩхатәра шыҳараку? Иазгәаҳамҭар залшом аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы атеатр арепертуар шаарҭбааз, ахәаԥшцәа ргәаҵаҿы иаанхаз апремиерақәагьы шмаҷмыз. Агәыӷра ҳамоуп хыԥхьаӡара рацәала еибарку аколлектив аҟны ицәырҵуа аилеибамкаарақәеи агәынамӡарақәеи аԥырҟәҟәааны амҩа иаша иқәланы аԥсуа театр арҿиаратә ԥсҭазаара иазыхынҳәып ҳәа. Асида Малиаԥҳа, Алықьса Баструков, ҷыдала алкаақәа рзы. Атеатр аҿы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа инамаданы Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Арышба ихантәаҩрала имҩаԥысит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аусура агәаҭаразы иаԥҵаз акомиссиа аҩбатәи аилатәара. Акомиссиа алахәылацәа ирыдгалан иҳаҩсыз ашықәсазы атеатр анапхгара имҩаԥыргаз аусура иазкны иҟарҵаз аҳасабырба. Иара убас атеатр анапхгара ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны иҭрыжьыз административтә бзинтә актқәа реилыргара. Адокументқәа анҭырҵаа ашьҭахь акомиссиа алахәылацәа ажәалагала ҟарҵеит атеатр аиҿкааратә бзинтә формеи русура аҟазшьеи ҳәа ақәызҵо аԥҟаԥҵа ҿыц азырхиаразы. Акомиссиа иалахәыз абас еиԥш аԥшьгамҭақәа ҟарҵеит. Атеатр адиректори асахьаркыратә напхгаҩи рыбжьара административтә рҿиаратә напынҵақәа реихшара. Атеатр асахьаркыратә хеилак аԥҵара, иара аилазаара асахьаркыратә напхгаҩы, арежиссиорцәа, атеатр актиорцәа ртруппа ахаҭарнакцәа хымԥада ралаҵара апринципқәа ҳасаб рзуны. Уи аилазаара иалаҵазарц Аԥсны акультуреи аҟазареи русзуҩцәа. Акомиссиа ахантәаҩы Даур Аршба атеатр анапхгареи аколлективи ирабжьеигеит иҟоу апроблемақәа зинтә шьаҭала ирыӡбаларц. Хәажәкыра 11 рзы 80 шықәса ҵит еицырдыруа аԥсуа поет Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Таиф Аџьба диижьҭеи. Абаҩхатәра ду злаз арҿиаҩы рыцҳарыла иԥсҭазаара аҿахҵәеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан. Апоет икалам иҵыҵит хыԥхьаӡара рацәала ажәеинраалақәеи апоемақәеи. Иаарласны иҭыҵраны иҟоуп «Бзиала иаҳзырша» ҳәа хьӡыс измоу Таиф Аџьба имшынҵақәеи иҩымҭақәеи зныло аизга. Иԥсы ҭазгьы апоет, апатриот ду ихыҵуан 80 шықәса. Доуҳала иӷәӷәаз, аԥсуа милаҭ рдоуҳа ныҟәызгоз, аԥсуа милаҭ рхьыԥшымра, ридеиа инарҵауланы зырҿиамҭақәа ианзырԥшыз поетуп. Хәҭакахьала абри зыӡбахә сҳәаз амилаҭ рхьыԥшымра, аԥсуаа рхьаа инарҵауланы иааирԥшит аибашьраан ииҩуаз «Имшынҵа». Ари «Имшынҵа» уанаԥхьо, ублаҿ даахгылоит зыԥсадгьыл шьала дала гәыла-ԥсыла зыжәлар бзиа избоз, зыжәлар рыдлаԥса ари адунеи аҿы зхаҿы, адунеи ақәзаара ҵакы аманы изымбоз апатриот, апоет ду. Иҳаҩсыз амчыбжь азы афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа раԥхьатәи ахада Шоҭа Арсҭаа 90 шықәса ихыҵит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҵарауаҩ дидикылеит, ииубилеи идиныҳәалеит. Шәџьабаа рацәоуп шәарҭ аԥхьатәи аҳәынҭқарра ахада иусԥҟала, шәарҭ аҭҵааратә дырратә усҟантәи аамҭа азыҳәан иаԥҵаз академиа иахагылаз. Агәаанагара сымоуп, ҳажәлар бзиаӡаны ирдыруеит ҳәа шәара шәызнысыз амҩа, иахьа уажәраанӡа шәызҿу, ҳаԥхьаҟагьы хымԥада ҳабызшәа арҿиара, ҳабызшәа иара ҳконституциа ишану ала ҳазымныҟәар, ҳҳәынҭқарра иҳаргыло аҵакы маҷхоит. Ишәзеиӷьасшьоит зегь раԥхьаӡа инаргылан агәамч, агәабзиара. Ари амчыбжь азы 85 шықәса ҵит еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, археолог Вадим Бжьаниа диижьҭеи. Археологк иаҳасабала иара аҭҵаарадырратә усура ду мҩаԥигеит, дрылахәын хыԥхьаӡара рацәала аекспедициақәа, иаԥиҵеит имаҷымкәа анаукатә усумҭақәа. Ҳазну амчыбжь азы Аԥсни Шьамтәылеи рмилаҭтә олимпиатә еилакқәа рыбжьара аилибакаареи аусеицуреи рзы амеморандум рнапы аҵарҩит. Хәажәкыра 15 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Баграт Хәыҭабеи амилаҭтә олимпиатә еилакы анапхгаҩы Валери Аршбеи Шьамтәыла рныҟәара аихшьаалақәа ирызкны. Шьамтәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа, ҳнапқәа зҵаҳҩыз ақьаадқәа уи аполитикатә, аекономикатә азҵаарақәа ирызкын. Аха убри азҵаарақәа, иара аспорт иадҳәалоугьы, асоциалтә ҟазшьа змоу азҵаарақәа рыӡбараҿы рызегьы аӡбара роуртә еиԥш ҳацныҟәароуп иҵегьы аԥхьаҟа. Абри аус аҿ даараӡа аџьабаа адызбалаз шәара шәоума, иара Баграт иоума, алҵшәа шыҟалаз убартә еиԥш иҟалеит. Аԥхьан ишышәҳәаз еиԥш, Шьамтәылатәи иара Олимпиатә комитет акыр шықәса адунеи анирдыруа комитетуп. Иахьа напы зҵаҳҩыз аиқәышаҳаҭрақәа ҳарҭгьы ҳҳәынҭқарра ахьӡ иҵегь инеиҵыхны ирбартә еиԥш адунеи аҟны ишыҟало агәра згоит. Дара раарагьы уаҩҵас аус адулан, уаҩҵас абраҟагь ҳаиқәшәартә еиԥш, иҵегь ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа ҳрылацәажәартә еиԥш иҟаҵатәуп. Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистрреи атуризм знапы алаку аиҿкаарақәеи ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахаҭарнакцәеи алахәын арҭ амшқәа рзы Москва имҩаԥысуаз аныҟәарақәеи атуризми ҳәа хьӡыс измоу 26-тәи жәларбжьаратәи атуристтә цәыргақәҵа. Уантәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Сынтәа ари ацәыргақәҵа 25 шықәса ахыҵит, иара амҽхак есааира аҽарҭбаауеит. Уи иалахәуп 50 ҳәынҭқарра рхаҭарнакцәа. Урҭ рыбжьара иҟоуп шьышықәса раахыс ари ацәыргақәҵа зхы алазырхәо Аԥсны ахаҭарнакцәагьы. Афорум аартра иалахәын Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игор Ахба, Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыц, атәыла акурортқәеи атуризми рминистр Автандил Гарскиа. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа рарҳәеит Урыстәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Аԥсынтәыла иаарту ҳәынҭқарроуп, гәыкала ҳарзыԥшуп ҳтәыла иаҭаарц зҭаху зегьы ҳәа азгәарҭон иқәгылоз. Иара убас акрызҵазкуа усуп атуризм знапы алаку ауаа реибадырра, реиҿцәажәара, уи азы араҟа аҭагылазаашьақәа зегьы аԥҵоуп. Аицәажәарақәа раамышьҭахь Аԥсны иаҳзаауеит атурагентцәа. Абарҭ атурагентцәа дара рхала ирбар рҭахуп Аԥсны иҳамоу аԥшӡарақәа, асасааирҭақәа, аԥсшьарҭақәа, аекскурсиақәа, обиектқәа, амаршрутқәа. Ишдыру еиԥш, аԥсшьараз Аԥсны иаҭаауа еиҳарак Урыстәыла атәылауаа роуп. Асоветтә аамҭақәа рзы аԥсшьаҩцәа амшын ҭалара еиҳа иазҿлымҳазҭгьы, уажәы ринтересқәа рымҽхак ҭбаахо иалагеит. Убри аҟнытә ари аусхк знапы алаку аиҿкаарақәагьы русура аҳәаақәа дырҭбаауеит. Аԥсшьаҩцәа иахьа уажәраанӡа рхы ирзархәомызт амшынтә мҩа, сынтәа уи азҵаарагьы ӡбахеит. Аусура хацнаркуеит акруизтә маршрут Шәача, Иалта, Новороссийск, Аҟәа. Алаинер мышкы Аԥсны аҳҭнықалақь амшын баӷәазаҿы игылазаауеит. Апассаџьырцәа ракәзар, Аҟәа аҭыԥ ԥшӡарақәа рбаразы алшара роуеит. Абри атәы иҳәеит Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыц. Иара убасгьы Олег Барцыц иазгәеиҭеит ҳтәыла атуризм аҿиара иахьатәи аамҭа аҭахрақәа ишырзааигәахо. Аԥсны аҳәынҭқарра ахсаала зну астенд улаԥш иҵымшәарц залшомызт. Арахь иааиуаз есааира рхыԥхьаӡара иацлон. Ҳәарада, аԥсуаа ишаҳҵасу еиԥш, асасцәа чеиџьыкала ирԥылон. Араҟа урҭ ргьама рбеит аԥсуа ҩқәа, ашәыр, аџьынџьыхәа, апырпыл џьыка цаҳә-цаҳә, убас ахәаԥшцәа аднаԥхьалон Москватәи ахәыҷтәы кәашаратә ансамбль Амцабз. Сынтәа ацәыргақәҵа зхы алазырхәоз Аԥсны ахаҭарнакцәа рхыԥхьаӡара иацлеит. Атуризм знапы алаку ибзиаӡаны еилыркаауеит хаҭалатәи аибадырра, аиҿцәажәара шаҟа хра алоу. Москва ацәыргақәҵаҿы даара иманшәаланы, даара иԥшӡаны ара ҳхы ааҳарԥшуеит, ибзианы ирзеиҭаҳәоит атуроператорцәа, Урыстәыла арегионқәа зегьы абра еизоит, аха ари амацара акәымкәа, Аԥсны аԥсшьара ианнеиуа абра ҳзацәажәо, убрагьы, абра ишаҳҳәо еиҳагьы иҵегь ирԥшӡаны рԥылар аҭахуп. Убысҟан ҳусқәа иҵегь иманшәалахоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Ацәыргақәҵа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит даҽа хҭыскгьы. Аԥсны рыԥсшьара мшқәа рыхгаразы Урыстәыла ауааԥсыра Еленеи Владимири Карповаа асертификат рнапаҿы ириҭеит акурорти атуризми рзы аминистр Автандил Гарскиа. Дара иаҳхысыз аԥхынразы Аԥсны рыԥсы ршьон, даарагьы иргәаԥхеит. Усҟан рхы аладырхәит Пицунда акурорт имҩаԥнагоз аицлабра. Уи иабзоураны дара алшара роуит даҽазныкгьы Пицунда аҭааразы. Ацәыргақәҵа алҵшәақәа уаҩы ибартә иҟалоит иааиуа ҩымчыбжь рыҩныҵҟа. Усҟан ауп атурист наплакқәа рхаҭарнакцәа ҳтәыла иаҭаауа ианалаго. Уи иахьӡуп аибадырратә тур. Дара лабҿаба ирбароуп аԥсшьаҩы изаԥҵоу аҭагылазаашьақәа. 2000 инареиҳаны афирмақәа злахәу афорум аусура иацнаҵоит уаҵәгьы. Наала Қаҩԥҳа, Нона Кәакәасқьырԥҳа. Арҭ амшқәа рзы Аҟәа иаатит арратә корреспондентцәа Гьаргь Ҵәыџьба, Анатоли Шьаниа, Рамин Қаџьаиа рфотосахьақәа рцәыргақәҵа. Уи еиднакылоит Мрагыларатәи ахырхарҭаҿы аибашьра аазырԥшуа 185 фотоҭыхымҭа. Ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа аҿар аҭоурых дырдырраҿы ицхыраагӡоуп. Иара аартызаауеит хәажәкыра 20-нӡа ацәыргақәҵатә зал Нураҿы. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи имҩаԥыргеит ашкол хәыҷқәа злахәу аилатәарақәа. Ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа аҿар раԥхьаҟатәи рзанааҭ алхраан цхыраагӡас иҟанаҵо далацәажәеит Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиԥҳа иҳалҭаз аинтервиу аҟны. Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ ахыбраҿы имҩаԥган аиԥылара, даара аҵакы бзиа змаз. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афакультетқәа зегьы рхаҭарнакцәа, иара убас аԥышәара адкылара акомиссиа аиҳабы, ашкол хәыҷқәа рԥылараан идеилдыркааит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иҟоу афакультетқәа хырхарҭас ирымоу, уа аҵара зҵо астудентцәа рхыԥхьаӡара, русқәа шеиҿкаау, идырбан авидеофильмқәа, русуратәы, рҵара рааӡаратәы усуратәы зныԥшуа, насгьы ихьарԥшын ахәыҷқәа азанааҭ алхраҿы дара ҳара иаҳхатәу, иҳәынҭқарратәу ҳауниверситет аҿы инеирц, аԥышәара адкылараан иҟоу аҭагылазаашьақәа рзеиҭарҳәеит, ирарҳәеит аҵаҩцәа ашкол иалго олимпиадақәа ирылахәхо, аҭалараан, аԥышәарақәа раан уа хшыҩзышьҭра шырзыруа, иара убас хаҭала ауниверситет имҩаԥнагараны ишыҟоу амаҭәарқәа рзыҳәан олимпиадақәа, убарҭ олимпиадақәа рҿы аиааира зго аҵаҩцәа ԥышәарада ауниверситет ишахыԥхьаӡалахо. Ас еиԥш иҟоу аус аиҿкаара, ҳәарада, иацхраауеит ҳҵаҩцәа, ҳауашьҭымҭацәа ауниверситет аҿы раанхара. Ҳәарада, иҟалоит, аҳәынҭқарра анҭыҵ ицо, ара иҟам афакультетқәа ирҭалар зҭаххо, урҭ уахь рымҩа хазар, уахь, ҳәарада, ицароуп, аҵара рҵароуп, нас рыԥсадгьыл ахь ихынҳәыроуп. Аха ҳара ҳауниверситет иахьатәи аҭагылазаашьа бзиа иамоу азгәаҭаны, аиҭарҿыцратә, аиҭашьақәыргыларатә усқәа зегьы мҩаԥгоуп, иԥхоуп, илашоуп, ибзианы аҵара аҵаразын аҭагылазаашьа ԥҵәоуп. Иара убас акыр шықәса иҟамыз азеиԥш нхарҭа аҩны хазына, абригьы еиҭарҿыцны, еиқәыршәаны иҟарҵеит уа астудентцәа раангыларҭазы. Сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа иналаршә-ҩаларшәны акәымкәа, системак рыҭазароуп, хырхарҭак рыҭазароуп. Ишдыру еиԥш, ахәыҷы данхәыҷӡоу инаркны акы еиликаауа, иибо, иаҳауа агәникыло, инапы акы акны, акы анаирҟаҵо инаркны, аҭаацәагьы, нас уи аамышьҭахь ахәыҷбаҳчаҿы ааӡаҩцәагьы, урҭ рышьҭахь ашкол аҿгьы абри иара ҩныҵҟала илоу ирҿиатәуп. Нас ахәыҷы ицхраауеит уи ихаҭара ашьақәыргылараҿы, изанааҭ алхраҿы, ҳәарада. Иара убас азанааҭ алхраҿы ацхыраара изҭо ҳәа иҟоу ахәыҷы, ашкол аҿы амаҭәарқәа зегьы занааҭк ахь ухьадырԥшуеит. Ашколқәа рҿы еиҿкаауп акружокқәа русурақәа, асекциақәа русурақәа, амузыкатә школ, аспорт школ, асахьаҭыхратә студиақәа, ашәаҳәаратә, акәашаратә студиақәа. Абрахь ахәыҷқәа рнеира, радыԥхьалара, ҳәарада, иацхраауеит рыҩныҵҟатәи адунеи аартра. Азанааҭ алхра ус имариаӡам. Арҵаҩратә еилазаарагьы азхиазароуп ахәыҷы ииашаны имҩақәҵараҿы. Иахьатәи аамҭа азыҳәан, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, нас аҽеиҭанакуеит, ахәыҷы дымҩахызҟьо, дымҩақәызҵо ахырхарҭақәагьы рацәоуп, убри аҟынтә аԥсихолог иусурагьы даара акраҵанакуеит иахьатәи ҳашколқәа рҿы, аха аԥсихологцәа зыҟаҵара бзиа змоу, адырра бзиа змоу, ииашаны аилкаара иақәшәо ахәыҷы ихаҭара иақәнагахаша. Дарбанзаалак ашкол иалго аҵаҩы идыруазароуп иалихуа азанааҭ иара гәабзиарала иқәшәо-иқәымшәо. Уи аҿы ацхыраара ирҭароуп аԥсихологцәагьы, иҭаацәагьы, нас амедицинатә усзуҩцәагьы. Абас комплексла иазнеизар, аҵаҩы, ақәыԥш иалихуа занааҭ аԥхьаҟа ихы иаирхәараны, ихала ныҟәиго, иҭаацәала ныҟәиго, иара изанааҭ бзиа ианиба, иусурагьы бзиа ибоит, ибзианы дазнеиуеит, алҵшәагьы иоуеит. Убысҟаноуп ҳәа сгәы иаанагоит, ииашаны ианышьақәыргылахо абри азанааҭ алхратә усура аиҿкаашьа. Еиуеиԥшмыз ахҭысқәа рыла ибеиаз амчыбжь хҳаркәшеит. Иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылан ишәзеиҭаҳҳәеит. Ҳара иҟаҳҵеит ҳхатә лкаақәа. Абзиараз.